Yes ladit Rwot, lapeny ma tye ka wot ma angeyo ni tye ka wot i wi Acholi weng kede ma tye i South Sudan, kede ma tye i London, kede ma tye i Uganda kany ma lok tye iye ni. Gin lapeny-nyi tye ka wot i wi dano ni kono iket ni condition aryo otimme, condition me acel kono iket Rwot Acana okwero cito iye ki dong me aryo iketo ocito iye ci opoto ci i condition aryo no weng either of it mo keken pe otime iketo ni en okwero weko opic macalo lalil rwodi dul pa rwodi bidok i lok enoni nining dong? Kakare. Ye wek awac ni, acak gamone kit man ni gin ma weko neno acana wa i cawa-ni pud konge ni ilwenyo-ni. Jo ma tye ka cung ki acana ka ingiyogi weng motmot jo madongo inongo ni jo ma tye ka timo deal madongo me rwenyo acholi. Tye i kine lutela ka gamente mapat madongo ma wan wangeyo, lutino acholi madongo pe acholi keken kadi wa lurok. Jami ma kitimo i col piny ma ka koni acana dong koni bino a ma kome binen acana ka nino ma kome dong bibedo nen kit adiki dong kicito iye-ni ibinongo ni kom acana odong woko ki dano mapol mada ma col pe romo byekone. Tye jo mukene ma ineno woto lapiny apiny ni kung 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 Acholi pe ngeyo jone tye ki biacara madongo ki lim ma kinongo ki nge Acholi. En ma ineno kilwenyo ni cik obed peke ni pien koni cik-ki dong bigolo dok bijuko jami moni cak moni ma gin tye ka dotone kaka moni. Oweko wan obedo ka timo jami-ni kidit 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 ki kidit kore ki kore. Ma wangeyo angeya ni ajikkine jami aryo bitimme, abila pa kaka obikonyowa. Abila pa kaka tye ma loyo kit gin mo keken. Wan macalo rwodi wabibedo piny ci wabako dogwa bot abila, watyeko lweny en ngo ma dong myero otimme. Pien nongo Cwiny ngat moni nongo pud ywe. Nongo atye ka waco ni Acana nongo pud tye ka jemo me a ki i gang kal pa Acholi me dok i ker-ne pa Ayira. Ngattu mo ma tye ka kwanyo Acana ki i rwot pa jo pa Ayira peke. Pe bene giloko iye ko Acana rwot nyo pe rwot. Pien pe amito aloki i lok me ker ma ka mege. Ka iwaco ki lok matut ci ibinongo bene ni Acana pe rwot pien oweyo kwer mogo woko. Pien en pe Rwot, omayo amaya ki gubo ki ony bene ka jami mapol. Ci oweko kela ka wacone ni, Ka en gire pe biye, ci me acel abila pa kaka tye, Acholi bene bimoko caden, ki dong gamente madit me Uganda-ni bene, wan wabineno ni kot gukatti ki nenogi. Ma bene wayubbe ki tyen lok mapol iye. Ma lubbe ki lok enoni, pien mere wan macalo content creators myero wanen ni wakonyo kor luneno. Tye lapeny mogo ma romo to i luneno ma waromo konyogi me penyo. Lok okato woko ni cik nyo constitution pa Acholi-ni dong ki register wunu bot Uganda Registration Board, URB, ma wa Rwot Acana kikome bene owaco i vidio mo acel kun en tye ki cac i kom cik eni. Now, angeyo ni kimiyo nino me challenging cik eni. Ki challenging cik enoni, ngat mo obino ki kwero i kom cik-ku, ke nino dong okato. Kakare. I kare ma wan wamiyo rukca bot won kom pi tutunu macalo interim macalo Rwot Apire, en obedo ki kero me neno ni cik kicoyo kun kipenyo tam pa ludito Acholi i kaka mapat pat ma i lobo Acholi kany wek gumi tamgi kit ma gineno ni kit ma ker myero guti kwede. En otum ci wakati ki cik wacoko dwon ka cik obedo tye waweko lungec piny mapat pat guneno iye. Lungol kop madongo ma inongo ni gin tiyo ki cik me lobo bene wapenyo tam botgi. Man eni watye ka timone pien wangeyo ni kit ma cana tye kwede ni diki maca bene obio wa kakanya koni iwinyo an awaco ci oweko ajikkine kicwalo kicoyo. Dong ocone bot gamente madit me Uganda ma kopine bene tye kany. Ka lacen lacen dong kicito ka timo gin ma kilwongo ni gazet. Gazet en aye obedo calo nongo waraga me title labolle calo me ngom ma in icito i kot ci ilego kot ni an ba an aye arwod ngo jamini ci wek kot dong kumoki kot dok miyo cabit aryo. Ka ngatto mo tye ki koko ma kiketo woko, Publicity. yes, Ma enoni dong otimme. en otimme. Kare ma dong kicito i gazet, gamente ocwalo woko orii cabit aryo. Ma orii cabit aryo, koko pa caragi ni, Oo, ineno nying rwodi ma kicwalogi-ni pe rwodi onyo cik onyo onyo gwok rwodi omoko kaka mo ni pe myero dok kico cikko mo, eh, onyo yer mo bedo peke. Kit koko-ni obedo peke, eh. Guling mot. Guling mot. Ka koni dong gazet otum oweko wan macalo rwodi dong waneno ni wa a dong wa nen ni wayero lawi rwodi ma lukke ki gazet ki constitution ma ngo ki moko. Ma nyuti ka ci en bijemo kore i baya. Ya wan watye lobo jami pepa bene tye eh abila bene tye. En aye lapenyo ki koni ka ci en bijemo ki kin gin obitime kore i baya no. En kot bikati ki icungo pien watye ka lubo kit ma cik me Uganda bene waco kwede wek in icung i kom gin moni ma cik bene cwaki nongo ilubo yone kore ki kore. Kakare kakare. Ber tutwal. Pwoyo.